Danas radimo mali servis na traktoru 6155M i ažuriranje softvera. U malom servisu menjamo ulje u motoru, filter ulja i filtere goriva od motora. Sa traktorom generalno nisam imao problema, imao sam nekih nejasnoća oko navigacije, oko task kontrolera nije radio pa smo to rešili. Momci su došli na licu mesta i rešili su problem. Zadovoljan sam sa brzinom njihovog dolaska, ažurnosti njihove. Neko svakodnevno održavanje je čišćenje samih ovih mrežica koji se veoma pristupačno lako vade i čiste izduvavanjem i vraćanjem. Znači ima tri male, i ova najveća. Filter vazduha se nalazi ovdje gore i on se isto otvara od gore i izduva. Separator vode, znači filter i separator vode koji ima senzor koji javlja ako slučajno se nalazi voda u gorivu. Ulje se kontroliše ovdje, znači samo hidrolično ulje se kontroliše pozadnje. Pristupne tačke veoma lako se pristupa svakoj tačci. Šta god treba da se uradi na ruci. Sama promjena uzanih i širokih točkova nije toliko komplikovano, dosta brzo se to odradi. Na ovom setu uzanih točkova ima i dodatak duplih nazad točkova, može da dođe u samoj seti.